bitang magpa-blessing na kog balay, moingon din, Pader, blessingi among balay. Usahay moingon ko, nganong inyong balay blessingan maning karaan maning ignaw, daghan lagi mig mahibudngan Pader. Ana, daghag mahibudngan. Nako nya inig human akog blessing ug musamot sila kadaghan, ako'y mabati ani. No napayuban moingon Pader ang among yuta ba, among ibaligya nya nahibaw-an mo na Pader gud nga naay gipatay diha Pader, di man mo palit ang mga kuan Pader kay ilaos ang ipa blessingan. Nako kisa mao na inyong tawag nako kay blessingan to kay naay gipatay diha. O daghan magug kahibudngan Pader. Nako nya ighuman akong blessing og di mawa nang gikahibudngan ninyo. Dili mahalin inyong yuta tungod nako, ako na inyong pasanginlan. May lagmuhog mos kolekta dinhi. O nya karon kay tulo naman kapari ang gipa-blessing, wa man gid mawa. Ni kuha silag tambalan. Naghala didto gawisik-wisik og dugo, gaihaw, ngaway galuto, ngaway mga asin og gihurim-huriman og maayo sa tambalan og nawa ang gikahibudngan. Karon kada nila blessing og mga lugar ang kadtong tambalan mo ilang tawag kundi nas Padersiano kay why effect ngano man kay nalimot ka nga ang gahom sa yawa mo to'y naggigamit atong tambalan unya kay ang yawa ra mo sa gatingog-tingog didto iya dayong giwa ang iyang presensya aron adto nakamutuos tambalan.